Oinno bídiyo nosaileyó aijjar bídiyo uwá cúruttu foijjonto las foijjonto hámaka saiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó onora? Bála asó né? Alhamdulillah, aññí yó Allaye añáre aram raikké zan así. Te onora aijja boóut dinor aññí onorár muúntu honó ekkán sólasali nogorír, boóut kaháni ói zargói. Toi aijja kessú onoráre hotá hoiyúm, zodi fúni faro beétor, zodi fúni nofaro onorár befar. Tóile foóila cúrur mazé zodi aññí one, ibá óibo aññí ói, noóile one óon diri, noóile one ze soón, soódde ítara óon, noóile aññí ói. Ekkán bála hás goittó sailé honódin gorí nofaribá. Kiyólla hoi faro né? Bála hamor dam nái de tálla. Tóile éilla kessú maincé bála ham goríyoré ki óigiyoi? Uldha-fúldha óigiyoi. Kiyá háraf ham goríyoré uldha-fúldha óigiyoi? Bála háraf, bála háraf dunúwa ki? Bái. Códorir mazé gunári óiliye laf óiye. Laf gunári cúddor bái, kessú maincé éilla hoó. Kiyólla hoó de? Laf edde gunári cúddor bái hoó de ki? Laf ó, faida edde gunárit, hodún hoó de gunári háiya. Ar zone hoó de beça laf gunári cúddor bái. Laf edde gunári cúddor bái hoó de. Laf óile tuñí ekka thiañ foicá faiyó, tuáñttú mone hoó de yían loi faijjó, hái faijjó. Gunári óile tuñí thiañ zettót eçe homi giyói, mone hoó de yían hái faijjó né? Nofaró. Etálla maincé hoó de laf gunári cúddor bái. Tóile yá yó honó ekkán bála ham goittó zodi sai, ekkán bála ham goittó sailé mottor ki ói zagói? Bura ói zagói. Kiyólla bura ói zagói de? Yían onorá zano né? Nozano. Añára, mani, añára hoilé, eçé kessú kessú midiya bekkún, aññí nam nodórir. Kessú kessú zagar mazé endilla dó óra, añárár koum endilla de, eén de, endilla háraf de. Accá, aññí hoóidde, aññí ki? Aññí yó koum to, aññí yó eggúa Rohingya to, náki no? Aññí hoóidde aññí hóraf. Nizor hóraf ígan honikka zahér nógoré. Goittó saá de ki? Mani añárár koum hóraf. Koum mani ki? Koumor bútore aññí góilla nái, one góilla nái, one manúic góilla nái néki? Bekkún asé. Te asóle óilde añára nize hóraf de, yían honikka dóriyaré nohoó. Hoó de añárár koum éilla de, honódin bodoli nofaríbou. Kiyá bodoli kiyá nofarér? Hoó de fitorot hóraf de. Hóraf ká? Hoó de añára bononot nái de. Bononot ká nái? Hoó de edúggun manúic óile. Te ekkán na ekkán, ekkán na ekkán bazá diyat táke. Tóile asóle añárár yían ki óiye de? Fecá óiye de. Mani hoóite hoóite añáráttu ki óigiyoi? Obbác óigiyoi yían. Te asóle honó endilla noó. Zodi añárár komitir mazé añárár zodi honó ekkán giyar mazé zodi honó uggúa manúic, ze honó uggúa manúic zodi ekkán bála hás goittó saá, honódin ki gorí nofaríbou? Bála hás gorí nofaríbou. Íbattú honó ekkán na ekkán bazá ói zaiboi. Tóile ekkán na ekkán zettót bazá ói zaiboi, ehón bazá zettót ór ar íba ham yían goitté íbattú ki ói zaiboi? Ocánti lagi zaiboi. Tóile areggúa maincé gorédde háraf hás. Íba hoódde aññí háraf hás goilleyó baziyum, nogoilleyó baziyum, hoódde ekkuare goríyoré bazi zaigói. Hoódde no hoódde ikkát. Toi aññí buzíto saidde, añára somazor mazé añára ekkán bála hás kiyólla gorí nofarí, ki haróne nofarídde. Yían one yó zanon, añára kiyólla bála hás gorá nozadde, kiyólla gorí nofarídde. Onorá zodi ei uttorgán faro, óito fare zodi onorá zodi di farilé komentor mazé lekíyai faribá. Boóut zone boóut dhoilla ei uikkár hotá, uikkár hotá, ikkár hotá, hoto dhoilla thanasíra gorí félar. Kintu asóle thanathani gorón cúndor noó. Cúndor óilde honnán? Bála ham hoilé mottor gorí nofaré de yían óilde cúndor ham. Bála ziyán goittó saibó, yían gorí nofaillé yían cúndor noóibo né? Yían oboicco cúndor óibo. Kintu aññí ziín hoóir onoráre, aññí honóggua maincóre honó baza diyére hoiddé noó. Mani añáráre ar ki endilla soler, añárár komitir mazé, añárár somazor mazé. Te ar kessú maincór galor mazé añára ar hotó bosór tákiyum, añára hoóñtte zaigói faijjúm, zaiyum de hoóñtte, endilla kessú maincé ki goré, ummit ókkol goré. Beki kismotor hotá. Bout macállah dekí de eçé bout zon aiyóre bicí amir sáb ókkol boni giyói, bicí mastor boni giyói, bicí mouloi muhaddes ókkol, kari ókkol, mufti ókkol boni giyói. Alhamdulillah. Noóile onora suk áñçai soó na, ziyót ziyót mastor edde mouloi, mufti, tóile háfes, mastor, amir sáb, nuañra fán, ziyót ziyót. Añára edduggún maincé zudi dua goillé añárar honókkan rasta no neeli táibo né. Allaye hámaká añárar dua kobul goríbo. Mogor uá nuá hóde éilla de añárar koume ende ende íin no, íin hodin fecon banai félai de maincé. Asóle yían fecon. Íin giya no. Buijjó né, bídiyo bicí lamba ói zargói. Háir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.